Kuchokera ku nduna oyang'anira za transport komanso mwina zomangamanga ali zamtengatenga zomangamanga akulengeza kunena kuti mlatho wa Lilongwe akhala akutsegulira pa 6 November 2025 kuti tsopano uyambe kugwira ntchito. Komano zomaliza zonse ndakuti zizachitika mpaka na kumakafika chamo Machi chaka chamawa 2026. Tifotokoze chonse nkhani kunena kuti ku Lilongwe tsoka market apa pali bridge mtsinje wa Lilongwe osati yopita ku Central yayi kuchipatala hayi koma iyi nyopita tsoka market kumapita ku Old Town pamene pali bridge imeneyoyo anapezeka zoti anayichola-cholapo ndikuyamba kumangapo bridge ya New One. Mbali ya uku anayika bridge kakang'ono, mbali ya ukuso ka bridge kakang'ono. Anthu amadusa mtima bridge limeneto. Bridge yayikulija anapezeka zoti anayicholapo yonse ndikuyamba no kumanga bridge ina yamakono ndipo anayipanga extend ili ndi malane mizere ija yadutsa magalimoto ingapo ndithu kandi 4 kayemenetsa. Ndino bridge imeneyoyo yakhala kumangidwa kaya kuyamba kaya ndiliti likalikale magaya kufika no pano pamene akunena kuti no bridge imeneyi tsopano ikhala ikutsekulidwa kuti iyambe kugwira ntchito ndikuti anthu amadutsa mtima bridge lating'ono kauko ndi kauko akuti no iyamba kugwira ntchito kuyamba pa 6 November 2025. Anthu magalimoto akabaza kakuma kafika ngolo za bulu agalu akakhala kugwiritsa ntchito bridge imeneyi. Okay? Bridge imeneyi ndio inoti ikumangidwa ndi boma la Malawi komatu ndero mothandizidwa ndi zithandizo zochokera mu dziko la Japan aid monga amene misowi ija mu Lilongwe imalembedwa China aid ena kumanena kuti ndi yawo. Bridge imeneyi chithandizo chochokera mu dziko la Japan. Anthu aku Japan ndi amene akutimangira bridge imeneyi atimangira bridge imeneyi ndi bridge yabwino kwambiri. Tikudziwa zonena kuti fans ina pano iyamba kunena kuti bridge imeneyo anamanga Dr. Lazi chakwera ndamene anamanga bridge imeneyo kongelesi chani chitukuko cha kongelesi nanga samalosa zimenezozo kaya mudziti ndi chakongelesi kaya ndi chani koma chomwe tikudziwa ife ndi chonena kuti bridge imeneyo idindidwa zidindo zonena kuti Japan aid. Anthu aku Japan ndamatenga ndrama tumiza kuboma la Malawi kuampaze kuti ayamba kumanga bridge imeneyo ndithu. Chitukuko chabwino sitenganenso ndi chitukuko cholakwika chitukuko chomwe chithandize Amalawi. Ndakuti tima bridge likono tija kuteko atiphwanya chaposachita pompa bridge yayikulu ikangoti atsegulidwa basi ino kuti no ka bridge yoti tija basi kuti taphwanyidwa anthu azikadusa pa bridge imene ja yayikulu ndithu ukathandizira kuti magalimoto azikayenda bwino. Ndinayi one experience ndinali ka bridge kakang'ono ka side yawo ya kumene kuli Devil Street kwete ka bridge kamene kachosati kamene kali ku side ya Tsoka Market ya koma kali ku Devil Street ndimakoloka ka bridge kamene kacha ndokaoloka napezeka zonena tino naona panali wanjinga ya moto wakabaza njinga ya moto ananyamula chibelo cha chovala chakaunjika ndekuti pa ananyamulanso nzimayiso ananyamula nzimayi kumbuyo wake ndi chibelo kumbuyo wake wauta anapezeka zonena kuti no panali adaya ina amaoloka paka bridge kakang'ono tu akaona kakang'ono adaya ina amaoloka pamangwenda galimoto imodzi amaoloka anakankolano wanjinga ucha ndekuti kukubwera galimoto amwe anatembenuzika wanjinga ucha kagwera uko mastenats anadumpha kagwera uko adawa amene anakola anakagwera uko kuyamba kutuka magazi mphuno njinga ija yamba kutusa zimawiro zake chani galimoto icho bwino wake amene amayendesa galimotoyo sanali pa speed yoti banja otherwise anakacrash anakaponda ndikuathuzula pati pomwepo ife bwezi tili ma eyewitness anthu amene taonera kuti timata kuona ndi maso zinayi zosakhala bwino kufuwa chani congestion andafuna uloke ukuchani ka space kochepa chani muona zileze zikangati kuti nawo mwina mwake zachepetsedwa ngozi ngati za zapewedwa ndi chitukuko chabwino kwambiri.
magaya kongresi amene mafira kongresi pati kumfira Dr. Lazi mukhoza kuyankhula ona kuti chitukuko cha Dr. Lazi palibe vuto sitiyankhula china chilichonse ya komano chilembedwabe kuti no akuti Japan aid chithandizo chochokera ku dziko la Japan monga amene misewu ija nayonso ndiyochokera ndithu ku dziko la China amene adathandiza ndalama zonse kuti zipeze ziteke kumangoyamika tithokoze apa kuonena kuti no tathandizidwa ndi anthu ende chitukuko chachitika. Muli maganizo pakhani ngati muli nawo ayika mu comment section koma kwaika molemeza maganizo anzathu amene sanapange subscribe ku channel cha Malawi Trends TV tipangeni subscribe lero chotenga chotikhala zobwera pano zikufikani mosavuta akuti